Nyang leubeh hayeue bak kafé nyan, keuhebatan Islam boh jih nyang teumé. Keuhebatan Islam jih nyang seutôt. Dah Teungku. Ha, neudeungoe. Dua droe profesor Jerman. Bék salah ulôn tuan, thon 1962, 52, ka tuwoe ulôn tuan. Ipeugah saboh studi banding. Kenapa orang-orang Islam geutawaf Ka'bah meulawan arah jarum jam? Meunyoe jarum jeuem teungku dari poh 12 bak poh 1 treun. Poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, meunoe puta. Ya, meunoe puta jeuem. Ya, meunoe. Keliling meunoe. Ureuëng Islam watée geutawaf Ka'bah, pakon geuputa wie. Nyang keunoe geuputa. Ya, dia keunoe geuputa wie, ya. Berarti meulawan arah jarum jam. Ipeugah saboh studi banding, kenapa orang-orang Islam memutari Ka'bah geucok rot wie, pakon hon uneuen geuputa. Ipeugah saboh beuntuk lagée Ka'bah, saban raya ubé Ka'bah. Imita tujoh droe ureuëng nyang tem puta teumpat nyan deungon siblah uneuen. Blah uneuen, kon blah wie. Sidroe puta teungku, Ka'bah sama ipeugah raya beuntuk jih ubé Ka'bah. Sidroe puta leumoh badan, dua droe puta sakét lam jantong, lhée droe puta tamong rumoh sakét, tujoh droe, nam peuet droe teuk piôh hana tem puta lé. Pakon? Karena putaran ke kanan, darah geutanyoe leubeh cepat dipompa, jantong geutanyoe leubeh cepat dipompa, dan aliran darah geutanyoe bagaih meutheun dan rusak bak jantong, itu putaran ke kanan. Hasil daripada profesor Jerman. Ihôi laén tujoh droe teuk, iyue puta lagée ureuëng Islam puta Ka'bah. Puta teuk, iyue puta, puta, puta. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh goe puta, mantong sehat walafiat. Lapan, mantong sehat. 9, mantong sehat. 10, hék sagai kana buet gaki bak jak-jak. Tapi putaran nyan han sakét bak badan dan han meunimbul daripada jantong. Maka icok saboh keuyakinan oleh profesor Jerman bahwa putaran ke kiri lebih baik kesehatan daripada putaran ke kanan. Kedua-duanya tamong Islam. Soe nyang seutôt keubeunaran Islam? Kafé. Ka. Ibeudôh profesor di Yogyakarta. 1999. Jih pun dipeugét studi banding. Hana ipeugét bak tawaf teungku, dipeugét bak kocok boh manok gampông. Icok boh manok gampông dua boh, dipinah ata putéh, dicok ata kunéng. Dikocok. Biasa kocok boh manok, tawieng wie lagée ureuëng, peukaran lagée kafé bunoe. Nyang bunoe wie. Ya. Wie ngon cacak. Saboh teuk ipasoe lam glah cit, ipinah ata putéh, peuruet ata kunéng, dibalek puta. Ya, bunoe puta. Icok dua boh teulur kunéng nyang sudah dicawo-cawo, ipasoe lam laboratorium. Ipasoe alat dalam boh manok kunéng. Leumah bak layer pertama boh manok nyang dikocok meunoe, lagée tanyoe kocok, ha? Ngon cancak, ubena protein kuning yang ada pada telur hilang seketika. Reuleuh. Gadôh protein. Icok alat nyang sama dipeuleueb bak boh manok nyang berbeda, nyang diputar ke belakang. Proteinnya masih ada, bahkan bertambah. Nyan ban hayeue putaran ke kanan. Artinya, putar wie. Ketimbang taputar lagée tanyoe wie. Makajih aneuk muda hana patéh ci teh malam nyoe. Boh pineung ngieng dua boh. Boh iték ijo dua boh. Cawo lagée cawo ikot puta keunoe. Ci neuuji malam nyoe dan neuuji malam singoh nyang puta meunoe, ci neukalon khasiat jih na beda. Tapi nyang na peurumoh bèk na meuho taju teuh. Lôn ka lôn buktikan luar biasa. Soe nyang buktikan nyan? Kon tanyoe ureuëng Islam nunggu awak Jerman phon diputa di putaran Ka'bah. Nyan ban hayeue gob. Sidroe awak Perancis itreun u Turki. Ipeugah bak ureuëng Islam nyang na di Turki, ipeugah bak ureuëng além nyang na di Turki, "Hai, pakon ureuëng-ureuëng Islam mantong yakin teuntang ié teurajah?" Kalau kita lihat di Indonesia, leubeh-leubeh di Aceh, meyakini keu ié teurajah, ié teupruh, meunyoe basa meunyoe. Peue keuleubehan bak ié teupruh nyan? Ibeudôh jih micok ié mineral dua boh, nyang tanyoe kheun ié aqua. Walau enteng keudeh tadi, abang nyoe ada jak, ada jak, keudeh ada ié aqua, tapi ié laén, aqua cit kheun nyoe. Lagée Honda. Nyang taék tanyoe Suzuki, Honda cit kheun. Nyang taék Yamaha, Honda cit kheun. Tapi Honda siat, padahai merek Yamaha. Nyang Honda na merek roh, Honda, Honda cit. Kadang kamoe ureuëng jih phon na ya cit Honda, merek Honda, maka Honda tu mandum. Trok bak Yamaha, Honda tu kheun. Meunyoe ka bi Yamaha kah siat, sebab Yamaha nyang kon Honda. Meunan cit ié, bloe ié mineral dua boh. Saboh dibloe tutôp, ijok bak kiai atau ulama di kota Mesir. Saboh teuk dibuka, dipeuduek lam laboratorium. Lheueh ijok bak ureuëng malém di kota Turki, di nanggroe Turki, lheueh geurajah ibarat nyoe geubaca doa-doa di dalam ié nyan, ilakée pulang pulôh keudeh lam laboratorium. Nyoe kalau lôn pulôh lam dak maulud nyoe, lôn peugah keuhebatan Islam nyoe. Dipasoe alat diktator, alat untuk deuh keudeh bak layeue. Watée dipasoe bak ié nyang gohlom teurajah teungku, leumah bak layeue, terdapat penyakit yang apabila banyak dikonsumsi oleh si peminum akan mengkeroposkan tulang dan bahaya kepada ginjal. Bèk neupiké ié mineral nyan hayeue that nyan. Ié kali japu-japu nyan. Mantong murni that ié mon tanyoe nyan. Ijok bak ipasoe lam teumpat ié nyang ka lheueh teurajah. Atra nyang na bak ié nyang gohlom teurajah, bak ié nyang ka lheueh teurajah gadôh. Iduek saboh keuyakinan, hebatnya teurajah di basa tanyoe kheun. Kureueng yakin ni, ikueh mon saboh. Ipeugöt sumur, icok ié nyang gleh, itheun lam saboh wadah. Saboh wadah ijok bak kiai nyang sot, saboh wadah teuk ipasoe lam laboratorium. Lheueh geubaca doa, icok pulang, ipasoe lam laboratorium, ipasoe alat bak ié nyang gohlom teurajah, leumah bak layeue teudapat kuman-kuman. Kumeun. Ipasoe alat nyan bak teumpat nyang ié teurajah, gadôh kumeun. Ngon wak nyan jih dua tamong Islam. Nyang keujeuet ié teurajah uroe nyoe nyang geubaca lé ulama-ulama, lé gurée geutanyoe, yakin teupeu nyang geubaca, maka geutanyoe jeuet keu peunawa watée tajép. Di beuliau pun watée geubaca yakin geuh deungon karena Allah. Karena lam Al-Qur'an Umi Teungku le that ayat-ayat Allah nyang apabila tatem amalkan jeuet keu zikir apabila tatem baca. Contoh, lam Al-Qur'anul Karim na saboh ayat nyang geumarit lé Allah watée jiteuk Nabi Ibrahim lé Namrud, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Meunyoe tatem amalkan ayat nyan, nyan ayat nyan jeuet keu doa peuleupie tuboh. Peuleupie tuboh. Kadang Umi, lakoe-lakoe geutanyoe watée geuwoe cok uroe deungon grah geuh, hék geuh, bu gohlom masak, ié gohlom na, kon leuki tu, tabaca dua ayat nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Takubur-kubur, takubur bak muka. Insya Allah leupie. Mak meujeuet neudoe. Beutôi that-that. Doa peuleupie tuboh. Cok uroe jiôh dalam peurjalanan watée tatreun meukeunong teubeuteh teupah bak knalpot Honda, keu ka meuri seuuem, baca doa nyan bèk tuwoe leumoh ubat. Ubat boh laju doa baca nyan, beuyakin. Lam Al-Qur'anul Karim na doa peurabon. Tamuthon bèk jih ka laleu ureueng. Nyoe bèk na reuncana amai geupancuri nyoe. Nyang geugöt mantong. Pajan teungku geubaca, Rasulullah geubaca ayat nyan watèe geuplueng nibak Yahudi, watèe peurjalanan hijrah dari Mekah ke Madinah. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Ayat Al-Baqarah. Mubuet ju. Pane Al-Baqarah? Surat Yasin. Cukup mangat tapeungon. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Neuamal-amalkan, kadang soe teupeue sigoe-goe tajak keudéh u Panton Labu, sigoe-goe talingkeu u Langsa, Honda maté paja, helm teuh hana, SIM ka maté, STNK tinggai rumoh, dak tajak, watèe razia hana kalon. Nyan meunan mantong tacok bak nyang göt. Tapi bèk malam nyoe lôn peugah singoh neulagu. Nyoe meunan teh ayat nyan, na beutôi peue hana. Ya, kecuali singoh tajak u Langsa, jak maén keudéh bak waterboom atau bak hutan lindung atau hutan mangrove keudéh nyan. Sira jak kalon buah mayu di na buet jai. Nyoe dang geuratang. Doa nyan ka siap. Meunan tajak na di rayeuk di bak Polres Teutôp teuh. Bak taeu ka presiden, ingat laju, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Pah yue peusi kak bang neudong. Ingat laju buku, salah bak baca. Taulang lom, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa," kak SMK tajak. Si helm tan nyan lagèe peue-peue saboh Honda. Ingat laju, hana beutôi ayat Allah. Kon ayat Allah hana beutôi, watèe meukarat baru tabaca. Di polisi nyan ka jameun nyang kheun-kheun. Alèh ngon tanyoe kheun. Tajak lam uteuen, bèk sikap delinkuan, bèk meubisa, bèk meuracôn. Na ayat Allah, na surat lam Al-Quran. Na teupeue? Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq. Nyan ayat meunyoe tabaca, jeuet keu doa bèk dikab lé binatang beubisa. Nyan pih bèk lagèe surah tanyoe, singoh tajak, singoh takheun. Taeu inan na uleue kobra, na uleue seudok, keunan takalak. Idong guna doa peungaji. Bismillahirrahmanirrahim. Idong di uleue seudok, blak dah, blak dah. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, ijak ju kheun. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, ilok lé jakrong, nyan bèk khalaq-khalaq lé, laju plueng. Bèk watèe meukarat, watèe tabaca. Watèe dalam keadaan zikir tajadikan rutin, nyan keuh nyan ayat-ayat Allah yang apabila tatem amalkan, neubri lé Allah, "Ud'uni astajib lakum," gata lakèe, lôn nyang bri, kheun Allah Subhanahu wa Ta'ala.